Kua mao te ua i Te Tai Tokerau, nā reira kua tahuri ngā kaiwhakahaere i te rā o Waitangi me ngā kaiwhakahaere i te tira waka ki wā rātou mahi whakariterite. Tēnā me whakawhiti atu tātou ki te papa o te Tiriti ki roto o Waitangi, ki a Hārata Brown. Hārata, he aha ngā kōrero o te wā? Scotty, Āe, kei konei ahau, kei Waitangi, he wera rawa atu. He rangi rerekē, he rangi mokopuna, he rangi rerekē ki tō te huarere i kitea inanahi rā, nē? Kia ahatia, kua tau kē mai ko ngā mana nui o ngā iwi o te motu rātou ko ētahi o ngā tira hoi nō tarawāhi pēnei i a Ūropi kia whakanui ngā kaupapa o te Tiriti o Waitangi ki Waitangi nei. Koinei te tira hoe nō Hōrana. I tae tawhiti mai kia whakanui te hono ki Aotearoa mā roto i te kaupapa waka. That's a long trip. We are here this time with a really big crew, 25 of us. We're a very special group that has been invited to take care of the tikanga waka in the Netherlands. Nga nuinga o ratou katoa e tae mai na te pora, e roto te ua, e roto te hau, a rite pena, rite pena nga heihei nei māku ana, a engari a ki tonu ano ratou nei wairua, to ratou nei hihia kia tame i kone. Nā ngā kaihoe o tawhiti te wāhi noho puni o ngā waka Māori o Te Tai Tokerau i tuwhera. It's really important for us to to really reconnect so that's why we we did fundraising and try to get sponsored the young ones as much as possible to to rebuild those make sure the connections are strong once again. I come from my tribe, which is the Suquamish tribe, which is a tribe about 10 miles from Seattle, Washington. And I sponsor and host people from my canoe family to uh, come to Waitangi sometimes for them to enjoy the kaupapa that's working here. A te mea nui kē ka whiti mai te rā, ka maroke i ngā mea katoa. Ahakoa te āwhā, i patu ngā uri o Tarawāhi i te rori kia tae wawe mai ki Haruru nei pātata ki Waitangi. Pēnā e paki ana te moana, pēnā e pai ana ngā hau, ā, 10 pea a waka ko te uru atu ki roto te waia mō te rā o Waitangi. I marika hora ana te marino ki ngā tai o Waitangi he tohu pai mō te heamana o te Tarahiti o ngā whenua ka muia e te tāngata i tēnei wiki tonu. E whiti mai ana te rā ki konei ki runga o Waitangi, e paki ana te rangi, e marino ana te moana, e haere tonu ana ngā kaupapa katoa a ngā rā, kei te heke mai nei tae atu ki te rā, te 6 o Pēpuere, te rā whakanui i te Tiriti o Waitangi. He whakarite i ngā tēneti te mahi tōmua hoki te puta ki te parakatihi ki tai mō ngā kaupapa whakanui i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Anā, kei tēnei pito o Waitangi ahau, kei Waitaha, ko te awa tēnei o Waitangi e rere nei. Ā, kei taku taha tonu i tēnei wā ko ngā kaiārahi o ngā iwi katoa o te motu e wānanga nei tae noa atu ki te Paraire mō ngā kaupapa e pā kau ake ana ki te iwi Māori puta noa i te motu nei o Aotearoa. Scotty. Rawe Harata, e mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamārama katoa. Tēnā rā koe. Hoi anō.